Coj nas los txog tsev na, coj los ua noj. Cov no tseem muab txhoov, yuav muab cub na cov no na. No yog cov kua quav na. Kuv tus npe npis mas tseem tab tom noj nqaij nas thiab na no na. Noj nqaij nas na, noj mov na no na. Peb ua zaub, ua nqaij nas xyaw zaub ntsis taub li thaum peb nyob tim Nplog peb ua na. Cov no yog taub hau nas na. Nqaij nas xyaw zaub ntsis taub qab tas tas li os cov phooj ywg os. Ua duaj ces ua li no na, ua zaub toj siab na, ntsuag zaub tsuag thiab mov taub hau nas na no na. Ua taub hau nas ntxim qab kawg nkaus na. Ua no taub hau nas qab tas tas li. Txhob sab dhau, zov tsis tau mos lwj. Tseem mus zov ib tag kis no los thiab lawm. Qab tas. Taub hau nas mas, nqaij nas mas yeej qab npaum no ntag na. Tag no kuv mus tua laib nas ntau thiab. Npaj no pais tua ob hnub tua laib muaj li 20 tus. Wb ob niam txiv muaj li xees tib si ces ob leeg tua, tua ib hnub 10 tus, ib hnub 10 tus, tua yuav li me. Qab tas tas. Noj taub hau nas noj zaub. Xyaw zaub ntsis taub no mas qab tiag. Zaub ntsis taub. Noj li thaum ub ne. Noj kua txob ntxiv tso. Tseem noj kua txob ntxiv thiab. Noj tiag tiag tus no. Rau qhov yog hav zoov ces qhov ncauj tsuag tas nkaus li, tsis ntsim heev ces tsis qab thiab. Lub vij no mas vacation mas twb tsis nyob hauv tsev li ntag, tsam no vacation mas tseem khwv tshaj ua hauj lwm. Tseem mus zov mos lwj qees na, noj mov no tag. Noj mov tas mus zov mos lwj dua na. No tseem ua kua quav tseem yuav ncu. Ib co muab tso nrau nws freezer. Cov tuaj hnub tom qab tau hlawv, pliag koj nyob koj hlawv. Kuv mam li ua. Cov nyuag hauj lwm no hauj lwm poj niam. Lawv ib txhia poj niam tsis kam tseev nas thiab no, koj niam, cov phooj ywg tham rau kuv. Lawv tsis kam, cov lawv tsis noj thiab, lawv tsis tseev thiab. Ho kuv mas qhov twg kuv tsis noj los kuv yeej ua. Kuv nyiam nyiam ua. Qab tas tas. Npuas, koj puas nrog yawg noj taub hau nas? Cev cev tes rau, cev cev tes na. Ib tes nkaus thiab lawm. Noj taub hau nas lawm thiab ntag. Noj noj, me ab noj noj. Noj noj taub hau nas. Ntsis kua txob hais na. Niam twb tsis tau paub dab tsi li. Mov mas. Tus no mas lub zeb nqis zoo os, yog koj tau rau mas rau tuab ntws ntag. Qab kawg nkaus. Ua cov kua quav muab xwb zoo zoo. Muaj ib txhia tsis kam noj kua quav nas thiab no. Cov nas no noj txiv xwb mas tib co quav mas dawb paug xwb. Noj txiv ntoo ntsuab xwb mas tsis muaj dub li. Nkaus tas. Koj txiv hais mov rau tus pem no noj. Kuv tua ib tug, cov nws ua nws cas teb rau. Koj cov ntsis. Poob rau hauv cas kuv mus nrhiav tsis pom tus nas, pom ib txoj hnyuv, pais khuam khaub nas lauj txoj hnyuv tag nrho muaj ib dag rau ntawd nas dim lawm, xawb xawb tsis pom. Hlub niag nas ntawd kawg li. Rau qhov twg lawm. Nag hmo tsis muab thaij txoj me nyuam nas na yog. Tus nas kuv thiaj tias thev tshaj plaws, khiav pais lauj txoj hnyuv tag nrho kawg nws tseem khiav lawm thiab. Nas txhob tias tsis thev lauj, nas thev tas tas lauj. Noj nqaij nas qab kawg. Noj taub hau nas mas kaus hniav tseem ntxi tsa. Kuv xav tua taub hau xwb, tab sis kuv ho xis xis taub hau nas thiab. Ces tsom tua ntawm caj pas tej ntawd ntau xwb. Ho koj, koj tua raug raug plab koj, thooj twg loj koj tua thooj ntawd. Tsis paub li los. Tsis xav hais tias qhov ntawd thiaj pom tseeb no xwb. Tseg dab diav pem no, cas muab qhov tsiab. No nqaij nas qab kawg na. Tsam ua kuv quav qab qab mam thaij rau nej saib na. Ntsib nej li no.